Musaafirlerimiz, angıları geldilär Haydar küüyündän, bu sabaa açıklayaceklar proektin önemliini, angısını onnar taradılar, seftä pay alıp, Moldovanın uurunda geçän moldovan dilindä okullara deyni proekt, angısı media üüretmelerini çalıştırêr. Bu proekt çalışêr 2017-nci yıldan. Bizimnän birliktä kendi eni gününü çekettirer Lüdmila Ekmekçi, rumın hem angliz dillerin üüredicisi Födor Angel adına gimnaziyasından. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, saa olun. Hem dä bizimnän birliktä Taya Gagauz, genä gimnaziyanın üürenicisi. Sabaa hayır olsun, Taya. Sabaa hayır olsun. Ne keyfiniz var? İi, saa olun, islää iyiyiz. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Proekt, angısı media uurunda disţiplinayı götürmää deyni okullarda taradınız siz, hem dä taradı Çadır-Lunga kasabasından genä liţey, ölä? Evet, evet. Gugoglu adına. Bu yıl, 2017 yılından beeri bölä bir disţiplin var, media eğitimi. Ve bu yıl biz dä katıldık. Bän ilk sefer katıldım bu konkursa. Pay aldık ve kazandık. Hem kazandık onu. Kutlêêrız sizi. Saa olun. Bu proektin Saa olun. kazanılmasınnan. Bu bir disţiplina hem dä bir sıra aftada götürüler, dooru mu? Krujok. Da, bu disţiplinayı biz uroklardan kaarä götüreriz. Ve bu yıl bu disţiplinayı götüreriz ilk sefer, ama çok meraklı bir disţiplina bu. Ve uşaklar da havezlä, üürencilär havezlä katılêrlar bu disţiplinaya. Taya bu disţiplinayı gezer mi? Gezerim. Taa yılın çeketmesindän bän çekettim gezmää o disţiplinayı. Aftada nicä bir kerä Lüdmila Stepanovna söledi bizä, olêr. Olêr uroklardan sora, ama biz orada üüreneriz pek çok eni işleri, angısına lääzım bizä, üüreneriz nicä dooru informaţiya bulmaa. Hem üüreneriz orada informaţiyanın, nicä dooru informaţiya koymaa erlerinä. Herbir informaţiyada var kendi eri. İnformaţiya sölärkän, bu ne baalı üüretmäk proţesinnän, osa da media uurunda? Media uurunda. Media uurunda. Bu disţiplina media uurunda üüreneriz. Çünkü bizim bir çok temamız var. Bu temalar mediayla baalı. Yani medianın funkţiyaları, informaţiya, haberleri nasıl götüreriz, ne lääzım haberi yapmak için. Yani çok interesan işleri burada üüreneriz. Bulling nedir, kiberbulling, onlayn kullanması. Aha. Götürärkän teoriya praktikadan geliştirersiniz ki uşaklar annasın, kabledersiniz? Nasıl, nicä geçer? Evet, kablederiz, çünkü bu derslerimiz interaktiv geçer. Bän hazırlêêrım prezentaţiyamı, evet, ve üürencilär siirederlär, sora da onu konuşêrız, açıklêêrız. Herbir üüredici açıklêêr kendi fikirini. Birkaç temalarımız var mediayla ilgili, soţial mediayla ilgili, yani Facebook, konuşêrız, nasıl kendimizä bir sayfa açalım, nasıl sayfa oluşturêrız, ne lääzım, angı resimi koyacez, kendimi nasıl götürecez. Bir çok temamız çok interesan ve meraklı işleri üüreneriz. Lüdmila Stepanovna, siz rumın dilini götürersiniz, angliz dilini götürersiniz. Bu da şindi taa media uurunda. Bu bir eni açılış mı sizä deyni, osa öncä vardır karşılaştıınız bu uurla? Bu benim için gerçektän eni bir açılış. Nedän? Çünkü aslında bän rumın ve ingiliz dili üüretmeni. Ama geçän senä bölä yine mediada gördüm bu reklamayı ve ani media dersleri geçer üüredicilär için. Bän dä başvurdum oraya, sora o dersleri aldım. Bundan dolayı diplomamı aldım. Ondan da sora bu dersi, benim hakım var bu dersi götürmää dä. Evet. Kullanêrsınız bu disţiplinada sade media resurslarını mı, ne internetlän baalı haberlär koymak, osa da TV, radio, hep buraya mı girer? Evet, TV, radio, internet, soţial sayfaları, herşey burada konuşêrız, açıklêêrız ve bir daa söleyecektim ki, bu media disţiplini nedän çok meraklı ve interesan üürencilär için, çünkü bu bir transdisţiplinar predmeti. Nedän? Şindi burada bän bu media dersimizi biz rumın dilindä bän götürüyorum ki bizim çocuklarımız da rumın dilini biraz geliştirsinnär. Bundan başka bu bir disţiplin, predmet, neredä biz kendi bildiklerimizi üüreneriz, açıklêêrız fikirlerimizi, açık bir ders. Ve herkez kendi sölediklerini söleyebilir. Yani interesant bir şey. Tanya, gerçektän meraklı. Başka türlü mü bakêrsınız şindi o haberleri, angıları TV-da ya da internettä erleştiriler? Var pek çok haber. Biz üüreneriz aramaa çok haber, bulmaa dooru haberi, arêêrız çok istoçniklerdä, angısında dooru, da sora konuşêrız o haber için. Biz düşüneriz, kaldırêrız pek büük temaları, savaşêrız, arêêrız internettä, kiyatlarda, gideriz bibliotekaya, kaldırêrız büük uuruna o temaları, neçinki var ölä zor temalar, angısına lääzım bilsin diil sade üüredicilär, ama hepsicii. Uşaklar, büüklär, analar, bobalar, dädular. O hepsi temalar pek lääzımnı insana deyni. O temalardan birisini makar söläsiniz, ya da bir-iki varsın nicä, angılarını kaldırdınız? Biz kaldırdık bulingi. Pek çok olêr ölä, ani şkolada kabletmeerlär uşakları. Uşaklar kabletmeerlär uşakları. Onnar sayılmêêrlar onnarlan. Da biz o temayı savaştık göstermää, ani şindiki zaman uşaklar biri-birini annamêêrlar. Onnar düşünerlär başka türlü. Onnar başka bakışları bu yaşamaya. Onnar düşünerlär, ani herbir insanda var kendi yaşaması, angısını o lääzım götürsün, da o ya olsun yalnız. Ama diil dooru, neçinki insan herkerä lääzım olsun kafadarı. Açan insanda var kafadarı, o herkerä ilerleer, gider ileri, onda hepsi olêr. Te bölä temaları biz açıklêêrız. Diil herkerä ölä büük, ama biz lafederiz dooru radio. Önemli, evet, ve üürencilär için önemli. Çünkü kendimizi nasıl götürecez, nesoy kendimizi gösterecez, çok önemli. Bir dä, tabii ki, buling var, onun yanında kiberbulingı da konuşêrız. Yani kendimizi nasıl konuşêrız, nasıl kendimizi götüreriz, o çok önemli ve lääzımnı bizim üürencilerimiz için. Masamızda var iki kiyat. Bu kiyatlar maasuz baalı bu disţiplinaylan, bu proektlän mi? Evet, da, bu bizim kiyatlarımız ve isteerim sölemää ki bu dersi, bu kiyatları ve bizä verdi Centrul pentru Jurnalism Independent. Kişinövda bunnarın ofisi var. Bu bir media ofisi, angısı bu disţiplinayı geliştirer ve konkurslar ilerleder ve bu konkursları da yapêr bu bölä üüsek bir naţional uurda. Elinizä alabilirsiniz, gösterersiniz. Evet. Bu dersi, buna görä çalışêrsınız. Evet, mahsus bän bu dersi rumen dilindä götürüyorum. Ama bizim çocuklarımız için bu dersi rus dilindä dä var, bu kitapları. Ve biz bu kitapları kullanêrız iki dildä dä. Yani çocuklar bir zorluk, bir takım zorluk çıkarsa, onnar rus dilinä geçebilirlär. Yani bu derstä not almêêrız, ama kendimizi geliştireriz ve kendi komunikativ kompetenţiyalarımızı da geliştireriz tabii ki. Siz getirdiniz kimi portretleri, isteerim onnara da bakalım. Bu nesoy çalışmanız mı gider? Evet, biz bu media konkursumuzda pay aldık ve birçok aktivitelerimiz var bu konkursla baalı. Yarım yıl içindä biz bu aktiviteleri yaptık, götürebildik ve birçok viktorinamız vardı, oldu, uroklardan dış meropriyatiyalarımız oldu çocuklarla birliktä, analarla, bobalarla birliktä okul uurunda. A, bu krujok o zaman sizdä o açık derslär gibi olêr. Evet, evet, evet. Açık derslär, tabii, herkezi bekleriz. Da, da, da. İnteraktiv. Bu bizim dokuzuncu sınıfımız. Burada bizim viktorinamız vardı. Edukaţiya pentru media, jürimiz vardı. Evet, intelektual oyunu vardı. Akıllılar, kızlar ve çocuklar. Tanya, rumın dilindä zor mu geler bu disţiplinayı çalıştırmaa, üürenmää, annamaa? Zor geler biraz, ama hep o kadar üürenäsin, yakışêr üürenmää. nicä Lüdmila Stepanovna söledi, biz gireriz annamasız lafları, açêrız rus dilindä kiyadı da bakêrız ondan manasını. Bakêrız ondan manasını. Aha, ya da çevirilmesini. Burada olêr diil sade media uurunda bilgileri alasınız, ama rumın dilinin üürenilmesi dä çıkêr. Evet, bu bizim ilk, evet, bu bizim ilk istediimiz, niyetimiz, evet, neçin ki, çünkü bizim okulumuzda şindi bilersiniz ki, multilingval, çok dilli ortamı biz götüreriz ve rumın dili dä, evet, buna baalı. Yani mahsus rumın dilindä bu disţiplinayı götüreriz. Bakayım, türlü uurlarda kartoçkalar kullanêrsınız, interaktiv taftasında genä informaţiya hazırlêêrsınız. Bu taa bir yük sizin üstünüzä olêr, ama açan almışsınız bu proektä, kolay gelsin işinizdä, iki onu çalıştırêrsınız. Da, bana baalı, bän çok havezlän bu işi yapêrım. Çok beenerim kendi üürencilerimi ve onnara da çok gözäl işleri annatmak isteerim. Bu proekt angı uurdan, angı boydan uşakları kaplêêr? Bu proekt üç uurda geçer. İlkokul etabında, gimnaziya okulunda ve liţeyda etabında geçer. Ama bizim, bän dersleri gimnaziya uurunda götürerim. Ondan dolayı da gimnaziyamda seçtik. Normalda bu edinci, sekizinci sınıflar için, klaslar için. Biz sekizinci, dokuzuncu klasları burada götüreriz. Üüredersiniz. Uşaklar istediinä mi görä gelerlär bu proektä, osa da siz onnarı klastan geçirersiniz krujok öncesindän? Diil, bu, evet, herkez kendi isteyinnän buraya geler. Bu bir açık bir ders ve okuldan başka kimin var havezi, o da geler. Herkez gelmeer, ama grupamızda 17 üürenicimiz var. Taa siz kendiniz mi gittiniz? Kendim gittim. İlktän istämedim, düşünärdim, neçin bana o. Ama sora açan işittim, ani o bizdä gidecek rumın dilindä. Rumın dili lääzım olacek bizä. Söleyim, biz yaşêêrız Moldovanın içindä, lääzım onu ilerletmää. O için dä giderim, büük nasaatlar isteerim orada üüretmää. Lüdmila Stepanovna pek islää annadı. Eni informaţiya verer, angısını bän internettä okumayacam, girmeyecäm bakmaa. A o bizä hepsini annadı, dooru verer, ne yapmaa, nasıl situaţiyalarda gösterer, dooru çıkışları gösterer dooru. Bir dä bu gezinti geldi bizä, televideniye, Gagauziya radio televizionuna getirdiniz üürenicileri. Büün oradan da sizi ayırdık. Bu gezintiyä vardı zorunuz mu, osa bu proektin bir payıydı mı? Bu proektin bir payıydı. Neçinki? Çünkü biz bir proektimizi yaptık, kazandık, bu konkursu kazandık. Da onun içindä biz birkaç aktivite yapmamız lääzımdı. Ve mart ayına bizim GRT televideniye ekskursiyamız vardı. Yani saa olun, ani kablettiniz bizi. Teşekkür ederiz. Her zaman kapılarımız açık. Saa olun, saa olun, var olun. Çocuklar çok meraklı. Nasıl geçer bu arka taraftan, nasıl geçer bu radio, evet, içindän radio, televideniye programları nasıl götürersiniz, nasıl yapêrsınız? Çok meraklıyız. Taa etiştirdiniz gezmää bir-iki odada. Nelär gördünüz? Ne beklädiniz, ne gördünüz? Bän beklädim, ani bilmedim. Ama beklädim, ani burada olacek pek gözäl. Bilmedim, ani burada var o kadar çok eni tehnologiyalar. Sanadım, ani o nasıl geçer, taa küçük uurda nasıl, ama açan gördüm, pek ii çıkarêrlar sizin televideniye. İi informaţiya, çok kabinetlär, neredä işleer insannar. Üürendim, ani var Moldovanın radiosu, osa GRT-sı. Orada işlämiş 1000 kişi, ama sizin radioda işlämiş 60 kişiyä yakın. Ama çok büük işi götürersiniz. Çok büük işi. Bu gerçektän çok önemli. Dooru. Pek önemli iş, siz ilerledersiniz hem gagauz dilini, hem rus, hem moldovan dilini. şindiki vakıtta o lääzım. Biz üürendik sizinnän, ani varmış saytınız, siz birkaç, biz bilärdik dä, ani var, ama şindi bizä gösterdilär, nicä bulmaa o saytları. Girecez, siiredecez novostleri. Haberleri. Bekim kimi haberleri aldıynan genä proektinizi dä geliştireceniz. Bekim üürenmeklär bizdän dä alacenız. Kolay gelsin işinizdä, saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Siz saa olun. Saa olun. Saa olun. Proekt dä ilin-ilin ilerlesin. Açan başladınız onu, umut ederim, ani gelecää dä olacek. Da yazın, yaz aylarında olacek bölä bir, onun bitkisi, yani bizä 6 ay verildi. Bu 6 ayın içindä, evet, evet. Yazın biz artık herkez kendi portfoliosunu gösterecek, yani. Kazandıı okullar gösterecek kendi portfoliosunu. İnşallah biz dä bir er kazanacez. Başaracez. Başaracınız. Allah versin, er mi belli edilecek? Evet, orada, evet, evet. Katılanların, edi okulun katıldıı edi okul, onnara er dä verilecek. Şindi bütün Gagauziyadan bir liţey Guboglu adına, bir dä gimnaziya bizim Haydar gimnaziyası. Gagauziyadan aldılar, kalannar Moldovadan, ölä mi? Evet, evet, kalannar Kişinövdan ve Kişinövun yanındakı kasabalardan. Evet, ve bu bizim için büük bir adım. İsteerim inanmaa, ani bu disţiplinada merak media çalışmalarına uyandıracek bizim dä uşaklarda. Bekim bir kimsey, makar biricii içindän çıkarsa, ani olacek bir jurnalist, bir götürücü. Genä biz dä sevinecez, GRT dä tamannansın uzmannarlan ilerdä. Saa olasınız. Saa olun, var olun. İi günnär sizä dileriz. Bän dä isteerim bizim siiredicilerin aklarına getirtmää, ani bizimnän birliktä musaafirlerimizdi Haydar küüyündän üüredici angliz hem dä rumın dilindä Födor Angeli adına gimnaziyasından Lüdmila Stepanovna Ekmekçi hem dä Taya Gagauz gimnaziyanın üürenicikası. Büün dä onnar bizim kompaniyamızda musaafirlik ederlär, tanışêrlar içindän, nicä haberlär yapılêrlar, görerlär, neredä biz işleeriz, nesoy koşullarda, hem dä proekt için lafettik, angısı çalıştırılêr media üüretmäk uurunda bu gimnaziyada. Programamız ilerleer.